Tingchang yi lei, aide Akashvani Kehui Station ga de, peting kedin zua chu Zeliang program bam lu ze, henai hachi rampau sibelen ne rangai lai bam. Keraibe kilangbe dung rangai ze. Chief Information Commissioner Nagaland, Meiyuonen Jamir, hybrid mode of hearing let kelu tei. Nagaland Minister KG Kenye rangkechu, kechang ting dau ge lampui tei kebam project dade peting dau teichang di kera ranggai. Na Viksit Bharat Sankalp Yatra Rural Campaign de Chiliso Renam Thonoknyu Block kang gade bam kelu tei. Chube chai hachi pelane, Chief Information Commissioner Nagaland, Meiyuonen Jamir, nzene KHC NIC Complex Kehui gade hybrid mode of hearing let kelu tei. Commissioner ngei gai masiu keherei kebamme de peu ge ziu i ngau sene dele masiu relui lu kera puapeu mai sia bam. NIC studio kena telei pua bam, katbe chai virtual me de online zai gade, na pe kenabe chai mami gade kerengau dele, heta tei kera, ichiu dele pempaume, NIC Complex Kehui ga hebeu tei guangmi, teime lu kera ne. Applicants keheibe lei de mobile app kebam keu heta tei lupui, Google Meet, Zoom, Cisco Webex me de Bharat VC aidung de gade. Na keda ge lei chai video conference studio nteipua kebam NIC Diki District Headquarter pelane ga detlu kera ziu i ge bam. Nagaland Minister for Power and Parliamentary Affairs, KG Kenye, ngei gai Phek District kangga National Highway lampui kechum kebam na chu heta tei kebam lampui de kechang ting dau ge tei mzat lu kera construction companies na contractors me de kemtakchia langchum ne benai kempau ting kebam dau ranggai. Kenye rechi gai dai Tiju Zungki reuki ga dui gu project ta tei kebam de samsang dele tei hemi lu kera department ga kidime dung de ranggai. Chipau ngkua ga MLA na Advisor for Taxes and CAWD Kudecho Kamo na MLA Nesato Mero penai lei de guang lu. Nzine Chiliso Renam Thonoknyu Block, Noklak District kangga de Viksit Bharat Sankalp Yatra Rural Campaign de bam lu. Sampat kai dele campaign ndeu lu, Hamara Sankalp Viksit Bharat de kechu gade, na chide Nodal Officer Chiachuse SDO Civil Thonoknyu ne ngua heta tei lu. Chipau ngkua ga department kecham-cham, JJM, PM Kisan, NRLM, SHG, Awas Yojana, mangau ngau dele kebamme guang penui heta tei kelu, tatei ha mzi gai. Na penui Meri Kahani Meri Zubani de ranggai. NRLM Thonoknyu Block mipuidung mâ tei kelu ne penui de hetuapeu gai. Tariam aidega medical services tâ de tei lu Ayushman Bharat card ziemne hezi de rau lu na bank tâ de tei dele campaign teichang lu. Aipau hachide News on Air app na YouTube channel Air News Kohima gade de kingnei dai lubui. Nzene Japhug Christian College Kehui gade All India NCC Tracking Camp tei lu. Mâ hatei camp pa ga PRO Defence ne sam peu gai e, chipau camp ga mina 510 cadets, Senior Division na Junior Division NCC gade guang lu. Na chidung de NCC Directorates Rajasthan, Bihar na Jharkhand, Odisha, West Bengal na Sikkim, na North East Region gade. Tracking camp aide Nagaland ga raitube tei e NCC North Eastern Tracking tariam tei lu, 24 Independent NCC Company Kohima ne nchu gai, na aide NCC Group Headquarters Kohima kangga de heta tei lu, keigebe ke ziangrei kechum, ziangrei herok kaka, hemabe de ngua tingnai ramsang tracking ngua tat kechu tei. Japhug Ridge, Kisama Heritage Renam, Kisama Potato Farm, na View Point, na Jakhama Military Station aidung de gage ngua lia gai. Kisama Heritage Renam ga mi pi kegai dau, cadets me nda World War II raha, na tei keguang zaidung nsung gai. PRO ranggai penui kaga hema kecham-cham tei dele, mâ tei rinia kechu dung, kemtakchia langchum ne benai tei lu, na campers me de ngua, cultural tariam de bam lu. MLA na Chairman DPDB Noklak P Longon, kemtakchia langchum ne benai, Tokchir Renam, Noklak District kangga de, piabria herok kat, Assembly cum Special Session, Khiamniungan Students Union me, samdi, mâchi dele, teusua kechu, kangga de special guest tei dele guang lu. Chipau ’ngkua ga pa mina dung de kû gai, ’nda mâ tewmau kedi dung de ’nsung ta di lu de le, kemau gi e hemabe ga mâ ki yi tewwang kera rang gai. Chu che heu teilung ga â peu mâ kesia bam ta di lu kera, na mi kechat, kehing le pui kebam de keu ’nzia di kera, ichiu de le kezu yi, na lungke yi tew lung kera hî gai. MLA rangsi gai, chingbang kebam pe kehung ha, chine kau ne chehei teilung gumkuak lu kera kechung gai. MLA Benei M Lamthiu kepeimena de rang ’ngku gai, penui laikai tei de le, penui katei penui de, tewchi de le, mâ sang e heta tei kera, ichiu de le mâ kedi keyi tei lu kera ne. Deputy Commissioner Tuensang Litrongla Tongpi rechi gai, chu Hamilton Kaha, Yangli na Mangaki kaka heta tei kebam ne, keheibe garipeu ’nggua kelak, tingchang bam herok gade ting hegî bam herok kechang ka gai. Hebeu tei kelame, chu ziemne keda lampui ga tat lu kera rang gai, Tuensang Yangli Suruhoto Zunheboto, mede Tuensang Yangli Suruhoto Longsa Mokokchung, na Tuensang Longlen Changtongya Mokokchung lampui aidung de ga tat lu kera chi gai. Chu kilangme dung pia ge rang gai dai ze, Chief Information Commissioner Nagaland, Meiyuonin Jamir, hybrid mode of hearing let kelu tei. Nagaland Minister KG Kenye rangkechu, kechang ting dau ge lampui ketei kebam project dade peting dau teichang di kera rang gai. Na Viksit Bharat Sankalp Yatra Rural Campaign de Chiliso Renam Tonokniu Block kang gade bam kelu tei. Henai gu hachi ando da, na chube chai, i rang zeu na pe mame ne, heching lei tei kegaibe lei king nei lu ze.